Nyob zoo na, hnub no ces peb txiav tiab li no yom. Tus phooj ywg, tus no yog tus phooj ywg tseem tab tom kawm na, kawm txiav tiab os. Leej twg xav txiav tiab los maj maj na, tseem tab tom txiav txiav tiab li no yom. No nws twb cawv kij tag ces los khij xawv txoj kab ntawm tus lej leeg na. Ho ntawm no ces kuv tseem tab tom txiav ib lub tsho, no txiav tsho paj na, txiav tsho paj yom. Txiav tsho paj rau ib co lub qhab na, ntawm no lawv xaj txiav rau lawv na yom. Ntawm no ces tseem tab tom txiav ntaub xwb, tsom ob npej tag ces tab tom txiav ntaub no xwb yom. Lawv khwv tiag tiag li os, tsis tau nyob li na. Peb ces khwv li no ib hnub ib hnub los twb tsis tau noj li os. Yog tsis khwv ib mas xyov haj tseem yuav zoo li cas thiab os. Khwv khwv los yeej tsis tau noj li, tsis muaj qhov twg los li thiab os. Lam ua ib hnub noj ib hnub, khwv hmo noj hmo, khwv hnub noj hnub xwb na. Ntawm no ces kuv muab thuav tas li no lawm yom, ces kuv yuav coj pais xev lawm na. Ntawm no ces kuv tseem tab tom coj pais xev na. Muab xev li no yom, muab xev li no kom nws txhob txhais na, ces xev tag ces mam li coj pais xaws na. Nws zoo nkauj heev os. Muab xev li no yom, muab xev raws tus ntug kom nws txhob txhais li no. Xev li no kom tag nrho ces mam coj pais xaws thiaj li laib zoo nkauj yom. Zoo nkauj heev, tus laib paj no nws zoo nkauj li no na. No ces kuv xev tag lawm ces kuv coj los muab xaws li no yom. Ntawm no ces kuv coj los xaws los. Kuv muab xaws kom tag nrho li no ces kuv mam li, thaum kuv xaws tau kuv mam li thaij rau nej saib na. Zoo nkauj heev li os. Xuas qab ncaws paj li no, cov paj no los zoo nkauj li no yom. Ces no ces peb ces hnav tib co qab ncaws paj li no xwb na. Leej twg nyiam xaws los tuaj es xaws xaj tau na, koj xav tau coj peb muag los yeej tau na. Zoo nkauj heev li na. Ntawm no ces kuv twb xaws tau lawm na. Ntawm no xaws ib xub li no yom. Ntawm no ces xaws ib xub li no rau ib tug, no mas xaws rau ib tug niam tsev na. Ho nws tseem tshuav ob xub ua ris thiab yom. Nws tshuav ob xub ua ris na, xub no yog nws muaj nws ib xub thiab yom. Es ntawm no ces xaws rau tus ntxhais yom, xaws rau tus niam thiab tus ntxhais na. Zoo nkauj li no, zoo nkauj heev li os. Leej twg nyiam no ces xaj xaws tau na.